Чырыстийы райгуырд нысан цӕуы ӕхсӕзӕмӕй ӕвдӕм январмӕ ӕхсӕвы, уӕд аргъуанты уагъд фӕцӕуынц Хуыцауы номыл бакуывдтытӕ. Чырыстийы райгуырды бон у цины ӕмӕ райдзаст бӕрӕгбон. Ацы бон Хуыцау ӕмӕ зӕдтыл ӕууӕндаг адӕм ӕрбацӕуынц аргъуанмӕ, цӕмӕй бакувой, судзой цырӕгътӕ ӕмӕ рог зӕрдӕйӕ аздӕхой хӕдзармӕ. Афтӕ уыд знон Цыппурс ӕмӕ Чырыстийы райгуырды нысанӕн ӕхсӕв ӕртӕиуон аргъуаны дӕр службӕ райдыдтой изӕры дӕс сахатыл. Праздником с Рождеством и всех, кто отложил все свои дела и пришел сегодня в церковь. Я желаю вам всем счастья, здоровья и чтобы у вас у всех все было хорошо. Стараюсь приходить каждый год. Всегда приходила с мамой, сейчас не получилось, пришла с подругами. Чырыстон дины сӕйраг бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны. Бӕрӕгӕхсӕвы хӕдразмӕ аргъуаны алыварс ныррухс ис мингай судзгӕ цырӕгъты рухсӕй. Сегодня очень великий праздник. Я хочу поздравить весь православный народ с этим праздником. Желаю вам здоровья и счастья. Ацы бон Вифлеемы зӕхмӕ фӕзынд Хуыцауы Фырт, нӕ дуне Ирвӕзынгӕнӕг Йесо Чырысти. Уый райгуырд лӕгӕт кӕвдӕсы, цыран фыййӕуттӕ дардтой сӕ фос. Уый тыххӕй службӕ райдайы раст ӕмбисӕхсӕв чырыстӕттӕ ӕмӕ дингӕнджытӕ дзуарӕфтыд цыд ӕркӕнынц аргъуаны алыварс, афтӕмӕй сымбӕлынц арвыл фыццаг стъалыйы фӕзындыл. Уый фӕстӕ бӕрӕгбон адарддӕр Хуыцауы номыл литургийӕ. Ирыстоны адӕмӕн арфӕтӕ ракодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бӕрӕгбон иу кӕны ӕппӕт дунейы чырыстон диныл хӕст адӕмы. Службӕ кӕронмӕ бахӕццӕ ноджыдӕр иу хатт Хуыцаумӕ скувынӕй. Плитиана уыдта Талюна Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацийы рауагъдабон.